Keureuléng gang ka beuek, keureuléng kuek keupaya. Meunyoe hana tujuan untuk Aceh, hayak jok péng cuma-cuma kon syahra mai geutanyoe. Nyan ingat bupat. Bék gara-gara 300 ribée neutem mupake sabe bansa teuh, peue péng nyan 300 ribée nyan. Mai droen teungku brat hana ôk-ôk go, peue hana rôh pajoh, kém 1000 hana rôh pajoh. Kon lewat nyoe, mang gara-gara, mungken gara-gara hana ibi pépé, kon. U rumoh ijak jak peutaba. Kon dusta. U rumoh ijak jak peutaba, ka lheueh siap ngon rekening saya, kon teukabô teungku, kon teukabô. Lôn peutrang bak bansa lôn ada apa ini? Itanyoe kureueng teuingat teuh, sesuatu yang memang ada tawarannya, itu mereka pasti ada target teungku. Bék mumang. Nyang neukalon tapike tanyoe ijok péng uroe nyoe karena sayang that keu geutanyoe, piôh syara, piôh. Piôh. Keupeue cit ijok péng keu geutanyoe uroe nyoe, ijok bantuan cuma-cuma, keupeue? Dalam surat Al-Anfal ayat 36 Allah menyatakan, "Innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah." Sesungguhnya kafé-kafé nyan menafkahkan, yunfikuna amwalahum, sebagian harta mereka. Untuk apa? Sayang? Kon. Liyasuddu an sabilillah. Itu kata Allah. Awaknyan ijok tok tujuan ineuk panco agama Allah nyoe. Ijok teuh bantuan. Nyang keujeuet bék mumang. Uroe nyoe dit, rumoh-rumoh ibadah, meunasah, masjid, dayah nyang ijok péng bantuan. Kita tahu tidak asal bantuan itu dari mana? Bék mumang asai ka péng cok ju, pane péng. Namun sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini agar terus menyiarkan syiar Islam. Kurangnya kepedulian kita kepada anak uroe nyoe dicok manfaat oleh lawan-lawan geutanyoe. Percaya atau tidak itu terserah. Pokok jih lôn tuan ka lheueh lôn sampaikan. Hinoe na ibi-bi bantuan corona. PKL na ibi nyoe. PKL. Ho ureueng inong. Mi, na ibi bantuan PKL? Na ibi bantuan PKL? PKH na? Ha, meunyoe eumpeuen droe geuraya su. PKL, PKH, PKI, Pulo P, BLT, BLU, han teuteupeu-teupeu pi bantuan. Sai jok cok ju. Man teungku han jeuet tacok. Jeuet. Óh lheueh ka lheueh that ibi bantuan, ka igeuséh pikeran bansa lôn. Bansa Aceh ka igeuséh pikeran cuma gara-gara bantuan. Nyang duek-duek uroe nyoe nyan meutumpôk-tumpôk na nyang peugah lom. Bèrèh kaphé. Bèrèh kaphé. Cuma gara-gara eumpeuen. Watèe ta eumpeuen pu Indomie kaldu ayam beumanok Australia, ka bèrèh kaphé. Habéh top bansa lôn ka. Kan meunyoe ka ijok neucok ju pi droen. Eumpeuen kan? Asai eumpeuen nyoe barang ka banjir. Man teungku han jeuet neucok. Ilôn yo lôn. Secara analisa pribadi ya, pribadi lôn. Lôn analisa perjalanannya. Canangkan untuk ijok bantuan, memang perkaka ijok bantuan ya. Bèrèh lôn peugah pemerintahan hari ini nyan ka mulai bantu geutanyoe rakyat ibi bantuan dana, baik itu langsung tunai atau melalui sembako. Bèk sigoe-goe tapike tanyoe nyan ka nyoe beuh. Nyan bantuan nyan adalah awal daripada jipupok, jipeumeuliha teusabe bansa dalam nanggroe geuh. Trok uroe nyoe. Lôn tanyong keu bak droeneuh, ngon gara-gara bantuan dit ureueng teunak geusyik, barang kapat geusyik jeuet. Teutat theun kok, itanyoe pi bangai, kon bangai, itanyoe pi galak jeuet keu geusyik. Cuma ilôn saran, ukeue nyoe, apabila memang na reuncana teuneuk ék lom keu geusyik umpamanya, nanti tanyoe na heuet. Nyoe ukeue keuneuk ék droe ku sigoe. Gampông. Neutanyong ju bak geusyik awai. Bak geusyik, padum boh KK gampông nyoe? Meuseu teukeudi lam gampông, padum boh KK gampông nyoe? 180, berarti 180 macam gampông nyoe. Neupatéh bèk. Nyoe hana payah lôn eu buku tadi, hana payah lôn setel KK. Lôn ka lôn tu'oh ju. Karena meuseu teukeudi gampông lôn padum reutôh KK. 800, 800 macam jih nan. Hawa teuh that teuneuk duek keu geusyik kan? Tasetel laju ngon doa keubai punyueng. Nyang ka pasti teunak di lé masyarakat. Bupah that jeuet takeureuja, teutap salah bak mata masyarakat. Kenapa? Memang ka neuduek droe. Man keupeue cit neutem duek, hai geusyik kana gaji, man teutem duek droe. Ada barang ka soe tem. Ti geusyik masa darurat, keunong tapak bak rueng soe tem. Kon gaji, tapak, tapak teuntara. Ma uroe nyoe ka abéh lalo ureueng ngon bantuan. Neupajoh ju, neupajoh ju, hana peue-peue. Teuntang-tang ka luwat tham droe neujok. Oh, teungku bèk tacok bantuan, droe neupeutan neujok. Ilôn hana ngon bi. Teuma meunyoe bantuan nyan neucok, neucok ju, tapi lôn neuk bi saboh gambaran, neubuka mata, neubuka pikeran. Nyang malam nyoe mudah-mudahan beusadar bansa lôn. Masa Soeharto, krisis moneter, gohlom tateumé bansa lôn nyang rhot ie mata karena kelaparan. Óh lheueh nyan jiék minyeuk 3 minggu tujoh goe, gohlom meungeuluh bansa lôn nyang mulia. Artinya, kita bangsa Aceh ini bukan bangsa deuk. Bèk tiak rôh-rôh droe cuma gara-gara bantuan BO. Neusikalon sigoe Al-Baqarah 120 apa? Allah menyatakan, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara." Nyoe taneubaca ayat beuhabéh. Beuhabéh tabaca ayat. Meunyoe sikhan-khan, kafé Yahudi han akan seunang keupada geutanyoe, sigohlom geutanyoe ikot peue nyang jiseumah. Kabéh. Ya, pada umumnya tanyoe ôt nan sagai. Padahai ukeue nyan meunyoe tabaca cukup bahaya. Geutanyoe nyang bekerja sama dengan program Yahudi, nyoe pat ayat nyoe. Bak akhé, "Qul inna hudallahi huwal huda. Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi," kata Allah, "ma laka minallah min waliyyin wala nasir." Bèk pura-pura hana teupeu, awai dilèe ka lheueh na ileumèe peungeutahuan nyang diturunkan oleh Allah kepada Rasul-Nya, itu menyatakan, jangan sesekali engkau peusanteut bahô ngon Yahudi, tajalankan program Yahudi, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Ingat, tetap Allah akan berpaling daripada geutanyoe, han neujok lé pertolongan dan perlindungan kepada orang-orang yang senantiasa membantu program-program kafé. Ureueng chik nyang meutuah, péng bantuan. Jeuet lôn peugah nyang ilèe biôk. Ka meusuji meunoe lôn peugah nyoe keupeue, bèk meusuji bèk teunggi-nggi that lah. Berarti ya teuh ukeue nyoe ngon datang, oh, jaga-jaga ini, oh, ada apa ini? Ya kan? Awaknyan keurlinggang ka beuek, keurlingkuek keu paya. Meunyoe hana tujuan untuk Aceh, hayak jok péng cuma-cuma kon syahra mai geutanyoe. Nyan ingat bupat. Bèk gara-gara 300 ribèe neutem mupake sabe bansa, teupeu péng nyang 300 ribèe nyan. Mai droen teungku brat hana ôk-ôk go, peue hana rôh pajoh, kém 1000 hana rôh pajoh. Kon lewat nyoe, memang gara-gara, mungkin gara-gara hana ibi pèng-pèng, kon. U rumoh ijak jak peutaba. Kon dusta. U rumoh ijak jak peutaba, ka lheueh siap ngon rekening saya, kon teukabô teungku, kon teukabô. Lôn peutrang bak bansa lôn, ada apa ini? Itanyoe kureueng teuingat teuh, sesuatu yang memang ada tawarannya, itu mereka pasti ada target teungku. Bèk mumang. Nyang neukalon tapike tanyoe ijok péng uroe nyoe karena sayang that keu geutanyoe, piôh syara, piôh. Piôh. Keupeue cit ijok péng keu geutanyoe uroe nyoe, ijok bantuan cuma-cuma? Keupeue? Dalam surat Al-Anfal ayat 36 Allah menyatakan, "Innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah." Sesungguhnya kafé-kafé nyan menafkahkan, yunfikuna amwalahum, sebagian harta mereka. Untuk apa? Sayang? Kon. Liyasuddu an sabilillah. Itu kata Allah. Awaknyan ijok tok tujuan ineuk peuhanco agama Allah nyoe. Ijok tok bantuan. Nyang keujeuet bèk mumang. Uroe nyoe dit, rumoh-rumoh ibadah, meunasah, masjid, dayah nyang ijok péng bantuan. Kita tahu tidak asal bantuan itu dari mana? Bèk mumang, asai ka péng cok ju, pane péng. Péng nyan ka ijok lé pemerintah Indonesia. Pemerintah Indonesia pun na cetak-cetak péng awaknyan. Hukum cetak péng teungku kon setiap negara boleh mencetak berapapun yang mereka mau, tidak. Dia ada undang-undang. Teungku gurèe lôn, kameramen ini, bèk toe that neuzoom lôn, takot hi wajah enteuk diapui, neubuju'oh ju. Nyoe watèe ka icah meunoe, nyan bèk toe that. Ami tanyoe pi tari kan, muka pi geujalan golom lheueh enteuk ikeue nyoe. Keunoe, keunoe, keunoe. Nyan urusan gobnyan, nyoe urusan nyoe tapeugah laju. Ureueng chik lôn, tolong dipahami. Indonesia pat icok péng. Oh, tapeugah dicetak, tidak serta-merta jeuet tapeugöt péng dum nyang galak tanyoe. Maka jih kita harus paham. Peugöt péng, aturan peugöt péng dalam negara, itu berapa banyak stok emas nyang na lam nanggroe nyan. Gob tiep ka ijok itu ada target. Na meukeusut gob, hana mumang jak jok. Man teungku kiban jaram nyoe ka meunan neupeugah nyoe, bèk tacok lé. Kon meunyoe han lôn bi cok pintoe, takot singoh neuk lakèe bak lôn, nyan hai kubi. Maka ureueng nyang ka neupajoh, neupajoh jeuet, tapi tolong jaga atau mawas diri, jaga-jaga. Tameulakèe sabe bak Allah, mudah-mudahan peunyakét nyoe bagaih gadôh dan awaknyan beugadôh ingat. Karena nyang paleng paloe hinoe di Aceh, itu ada, peue kheun, ureueng-ureueng nyang bermain, nyang peugöt kulak hinoe di Aceh na. Nyoe hinoe maka hana teu'oh cara taneupeugah haba tanyoe. Sabab bansa droe teuh uroe nyoe nyang meulabu. Meunyoe ngon gob mudah. Meunyoe ngon gob lawan mudah. Nyoe sampai keudroe teuh uroe nyoe. Luar biasa ureueng chik nyang meutuah. Maka ilôn hana lôn tu'oh peugah nyang uroe nyoe teungoh marak that, kan ada baro-baro. Baro pi barosa. Perkumpulan ulama di Banda Aceh. Na troh haba keunoe? Na roh gurèe geutanyoe inoe? Neudeungoe bupa. Itu kan tujuannya memperbaiki arus politik kan? Nyoe deungoe, ilôn kon hana galak, bèk teuntang hana lôn dukung ulama. Nyoe nyang peugah haba, nyoe ureueng tem maté keu ulama. Patéh bék haba lôn, patéh bék, tapi ini akan terulang kembali. Maka saya tidak sependapat. Lôn hana sependapat lôn. Kon geuyue mupartai nyoe. Itanyoe tapeugét partai, teungku-teungku dayah, ulama mandum taduek lam saboh partai. Jakarta ikhém, bereh. Aceh ka mumang ngon partai. Partai nyang kali ijok ikhianat. Nyoe na reukaman teungku, bék neupike nyoe bansa le peugah plueng kon. Dai droeneuh pih teungku tu bék neukoh-koh lagée na neupasoe. Phôi nyang kot kée keudua droeneuh. Itanyoe Aceh, teubleuet iteumé peungeuet. Meunyoe teungeuet, maté tipoh. Neupatéh bék. Nyan apa teuka gata hana bu neuduek-duek kan? Geutanyoe Aceh teubleuet iteumé peungeuet, meunyoe teungeuet maté tipoh. Geutanyoe Aceh teubleuet ipeungeuet, meunyoe teungeuet maté tipoh. Apa nyan? Nah, kan lam teubleuet ipeungeuet, watée troh Soekarno jameun keunoe Bireuen, jak rhot ie mata. Geukira lé Abu Daud Beureueh. Oh, sayang, beutôi tulus that, tulus that Soekarno. Ilakée gabong tajok ju keudeh. Geukheun lé ulama Aceh. Ngon ulama Aceh bék mayang teungku watée geukalon ie mata geuteupeue ie mata bu nyoe. Nyoe kon ie mata droe tabu nyoe. Bui le sulet biasa. Tapi kan, enteuk lôn peugah seujarah bui, neuturi bui. Enteuk lôn peugah seujarah bui. Dan mi bék neuwoe lé, kadang lawét nyoe kan éh ngon bui tu, bék neuwoe lé. Nyoe ata kata cakap bui. Ya kan? Geuteupeue lé ulama Aceh. Makanya saya sering dalam dakwah, dalam ceramah di mana saja, bék sampai cre antara umara dan ulama. Kenapa? Karena umara han ék jipaham ie mata nyoe peue ie mata. Nyoe gerak-gerik nyoe apa tujuan mereka. Tapi ulama Aceh tahu. Pakon han tatanyong bak ulama nyoe meunoe kiban Abu? Nyang keu nyoe hana lé. Meunyoe ulama bicah, rakyat bicah lapan, hana patéh neutak. Maka jih meunoe Aceh goyang gayée tanyoe tidak ada satu pegangan yang kuat. Padahal andai kata kita kompak, ulama meusapeue kheun, geutanyoe bansa uroe nyoe punya kekuatan sehingga Jakarta ciret bak iduek. Tapi karena geutanyoe ék jikelola, singoh apabila jadeh tapeugét partai lom nyoe nyang pimpin ulama, itu bukan salah, tetapi ék dinilai lé Jakarta bahwa hana mandum teungku di Aceh nyoe teungku troe. Paleng jai teungku di Aceh, teungku deuk. Maka jih tu'oh lé Jakarta, nyoe deuk teungku nyoe, kajok jipéng. Kayue peugét partai saboh teuk, ngai meuleuh sabe-sabe teungku. Ikée meunyoe kon jak cok ku Citarum. Nyoe ka hék that kulung permainan Jakarta dari thon 45, walaupun thon 45 gohlom lahé tigam nyoe, lahé 85. Meukeusud jih beucarông. Bék teungginggi tabe, asai pleng peuen bék ka mumang droe. Bék meunan lé bansa lôn, iteupeue lé gob. Oh, kali ini kita nggak mampu itu sama orang Aceh. Kenapa? Mereka kompak. Ke mereka punya persatuan yang kuat di bawah naungan alim ulama. Beumeunan Aceh. Pat tacok. Maka ureuëng syik meutuah, kita tidak semerta menyalahkan alim ulama. Maksudnya kan, geutanyoe bansa nyoe ukeue na pemilu lom geutanyoe. Iteu'oh ju keunoe geutanyoe bansa Aceh, horot ineuk poh geutanyoe. Ureuëng syik meutuah, geutanyoe persatuan dan kesatuan bansa Aceh yang mulia bék lé retak. Bék lé, satukan barisan kepada alim ulama, ajak ulama, kuatkan persatuan geutanyoe ureuëng Islam di Aceh yang membuat goyang nanggroe gob. Gob goyang ikalon Aceh mi meutuah. Pakon uroe nyoe ka meunoe, jinoe geutanyoe ya droe keudroe teuh. Kenapa? Karena ka mampu ipeuleuha sabe keudroe teuh. Siat teuk sabe keudroe teuh tameuleuha teungku meutuah. Meunyoe beurakan bansa, neueu panglima ngon panglima ipupok, ipeuleuha. Ya kan, GAM rot nyoe ngon GAM rot deh. Kan jameun saboh bungkôh bu jih tapajoh lam uteuen sabe-sabe GAM teuh. Saboh bungkôh rukok 12 teuh jih tapiep. Uroe nyoe sidroe-droe ureuëng 12 boh bungkôh, tapi tameuleuha sabe bansa teuh. Pungo! Sakét até keu kée teungku nyan. Nyoe uroe nyoe ukeue nyoe teungoh irancang lom nyoe, ineupupok ulama. Neukalon teungku nyoe kon dusta, karena Allah lôn sampaikan. Neusikalon uroe neubuka mata. Ulama ngon ulama saat ka meupaké sabe keudroe geuneuk ngon ajang politik nyoe. Hana peue teuneuk mayang. Igob hana ijak kuliah politik. Karena demokrasi nyan kon nan lagée demokrasi. Bebas berpendapat setiap warga negara. Neusipeugah uroe nyoe corona hana, singoh beungoh nyang kot nyoe. Hana jipeugah teupeu nyoe, ih, mandum. Kenapa? Kekuatan sudah tidak ada. Hana lé kekuatan nyoe. Ka keuh tahe-tahe meudan gét siben teulawah teuh ngieng piasan gob. Hai siben teulawah ka lagée nyan, meunyoe na itik pisang bajôh, meunyoe hana itik, ka keuh ngieng. Na pernah siben teulawah jak teutôp moto, "Bang, namba pisang." Maté dum siben nyan, hai dijeuet. Maka jih tanyoe ukeue nyoe hana pat protes, nanggroe ka imat lé gob. Nyoe tolong hati-hati ureuëng syik dan jaga-jaga. Bék sampai cuman gara-gara péng BO ijo tameuleuha lom sabe bansa. Ilôn sabe-sabe lôn sarankan baik dakwah, ceramah dan di mana saja saya sampaikan, bansa lôn bék jiôh ngon alim ulama, deungon ureuëng ilmu. Maksud jih artinya orang alim. Peulom bagi geutanyoe hinoe kan meutuwah that dayah na, gurée-gurée geutanyoe ramé. Abu Imum Syik geutanyoe ureuëng saleh, padum boh dayah tiga alumni. Óh lheueh nyan, Teungku Geuchik geutanyoe juga orang alim. Óh lheueh nyan pimpinan dayah geutanyoe Teungku Junaidi, guru kita bersama, ya, aneuk murid Abu di Blang Bladeh nyan, alumni nyan. Nyan gurée geutanyoe cit mi meutuwah dan gurée lôn tuan cit. Pakon han tapeuramé dayah, satukan barisan umat Islam uroe nyoe ngon tapeuramé dayah, ngon tapeuramé dayah uroe nyoe bersatu umat Islam, yo kafé mi meutuwah. Nyang keunarat mantong. Dan bék aneuk tatulak bak dayah tanyoe bak keudè kupi nyang tuha-tuha mabök dum, nyang beusadar. Nyoe tapeugah dakwah lagée nyoe rupa untuk apa? Ketika na penyampaian mauizah hasanah inoe, tacok untuk kita amalkan, kita buat semacam perubahan. Óh lheueh dakwah, nyan na perubahan lam gampông, nyan berhasil tapeugah dakwah. Nyoe peue amat taboh péng tapeugah dakwah, lheueh dakwah ureuëng nyang phon lagée asée dudoe gée bui, leubeh parah. Keu kurum geutanyoe, si palak droe.